puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada Al-Mukarram gurée geutanyoe bersama, Walid Dayah pimpinan di Rantau Panyang, Rantau Selamat, Aceh Timur, dan kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Abi di Langkawi dan Abi pimpinan dayah, Jalan Cut Geuntut, jadi Jalan Bendara. Meunan cit kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada seluruh gurée-gurée kamoe dan gurée aneuëk kamoe dari pimpinan dayah dan dari pimpinan balai pengajian. Kemudian, kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Teungku Geuchik dan Teungku Imum, Abu Munsyid, Khatib Masjid, dan ureuëng-ureuëng tuha kamoe, tokoh-tokoh kamoe dari masyarakat, dan seluruh hadirin dan hadirat nyang ulôn tuan muliakan. Kemudian, kata-kata penghormatan ulôn tuan, seluruh hadirin dan hadirat, muta'allimin dan muta'allimat nyang ulôn tuan muliakan. Lé geutanyoe wajéb tabeuet lhée boh iéleumé. Nyang peurtama, iéleumé tauhid. Deungon tabeuet iéleumé tauhid taturi Allah. Deungon tabeuet ilmu fiqah, tatuoh peubuet ibadah fardu dan sunat, sabab, syarat dan rukun. Deungon tabeuet iéleumé tasawuf, deungon tabeuet iéleumé nyan tateupeue sigala akibat. Bila meunoe tapeubuet, peue atra geubalah lé Allah, bila meunoe tapeubuet, peue atra geutanyoe rugoe ngon Allah. Nah. Oleh karena nyan wajéb tajaga limong boh rukun Islam, nam boh rukun iman. Rukun Islam pertama, mengucap dua kalimah syahadah. Watée taucab asyhadu an la ilaha illallah, jikandong disinan sifeuet nyang wajéb bak Allah 20, Nyang mustahil 20, nyang harus saboh. Nyan. Jadi, watée takheun dua kalimah syahadat, syarat sah dua kalimah syahadah, ikrar deungon lidah, tatasdiq deungon hati. Peue tatasdiq? 20 boh iktikad nyang wajib, 20 nyang mustahil, saboh nyang harus. Watée takheun, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," dikandong disinan peuet boh iktikad, sadaq bak Nabi nyoe beunar Nabi, mustahil Nabi nyoe ureuëng sulet, amanah Nabi, mustahil Nabi na beukhianat. Tabaligh, menyampaikan peue nyang ka geupeuwajéb lé Allah. Mustahil Nabi na neusöm agama. Fatanah, pintar Nabi, carông Nabi. Mustahil Nabi nyan ureuëng bangai. Keumudian, bak Nabi na sifeuet, segala sifeuet manusia biasa, tapi nyang hana membawaki kekurangan martabat. Ya, jadi peuet nyang lawan jih peuet nyang harus saboh, 41 tamah teukureueng geukheun iktikad 50. Jadi, syarat sah dua kalimah syahadah, beutaikrar dua kalimah nyan deungon lidah, beutatasdiq kalimah nyan deungon hati. Peue sabab ureuëng maksiat, ureuëng beuhudum hana dua bereh dua kalimah syahadah? Nah, di antara laén, Allah Ta'ala punya nama 3000 boh nan nyang teuseubut dalam Al-Quran 99. Dalam 99, nyang wajéb na di dalam hati 20, nyang mustahil 20, nyang harus saboh. Jadi, nyan dua kalimah syahadah nyang taikrar nyan beuna makna jih, bak takheun nyan 41 iktikad. Watée takheun Muhammadar Rasulullah dikandong sikureueng. 49 tamah sikureueng, 41 tamah sikureueng, 50 boh iktikad nyang meunyangkot deungon hati. Seubahagian nan Allah Ta'ala meunyangkot deungon lidah. Ya, nan Allah Ta'ala wajéb takheun deungon lidah. Ya. Jadi, nan Allah Ta'ala nyang meunyangkot deungon lidah, di antara laén Allah Ta'ala geupeutrön kitab 104 boh. Nabi 124.000, nyang keu Nabi peuraturan Allah geutrok geujok keu ureuëng nyan, hana geuyue peutrok keu ureuëng laén nyang Nabi. Nyoe peuraturan nyang lheueh geupeutrön lé Allah meulalui Jibril keu ureuëng nyan, na geuyue peutrok keu ureuëng laén geukheun rasul. Jadi, di antara rasul, 313 atau 14. Tapi nyang wajéb takeunal rasul nyang hana khilaf 25. Meunyoe meuranteung itamong lam khilaf 28, Nabi Khizir, Luqmanul Hakim, Zulkarnaini, karena na geusebut dalam Al-Quran. Nyang dalam 104 boh kitab nyang rayeuk peuet, Taurat, Zabur, Injil, Al-Quran. Nyang syariat geupeutrön nyoe meugantoe-gantoe. Nyang peurtama, syariat geupeutrön di masa Nabiullah Adam, jeuet geupeutrön suhuf keu Nabi Allah Syis, 60 boh suhuf. Leubaran-leubaran 60 boh. Di antara laén nyang wajéb, nyang le that baca suhuf nyan Nabiullah Idris. Dari Nabi Syis berakhir syariat suhuf 30 nyoe hingga keu Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim geupeutrön 30 boh suhuf. 60 tamah 30, ka jeuet 90. 10 geupeutrön keu Nabiullah Musa, lôn liyô gohlom karam Fir'aun. Ya, ka 100. Watée ka karam Fir'aun, baru geupeutrön Taurat. Duna berakhir syariat nyang geupeugah lam Taurat sehingga troh Nabiullah Isa alaihissalam. Nabiullah Daud geupeutrön Zabur, tapi dalam Zabur hana geupeugah syariat, keucik takdis. Ya, lagée tanyoe nasihat, seulaweuet. Ya. Dan Nabiullah Daud beramal dengan asoe syariat jih, asoe Taurat. Hingga troh keu Nabiullah Isa. Dari Nabiullah Isa geupeutrön Injil. Berlaku dengan Injil, syariat dalam Injil, troh keu masa Rasulullah. Dari masa Rasulullah geupeutreunlah Al-Quran sehingga keu akhir zaman hana lé minsoh-minsoh. Karena kitab nyang geupeutreun dari langét le nyang geuminsoh. Umpama jih syariat masa Nabiullah Adam jeuet meukawen aneuk yah aneuk mak. Pakon jeuet gohlom na manusia nyang laén nyang bék sigoe lahé ngon saboh kandong. Ya. Kemudian syariat nyan troh masa Nabiullah Ibrahim keu Nabiullah Musa hana beulaku lé kawen aneuk yah ngon aneuk mak, karena ka ramé manusia. Tapi lam syariat Nabiullah Ibrahim hingga keu Nabiullah Musa, jeuet kawen kakak, jeuet kawen adik. Lagée Nabiullah Yakub, lheueh neumeukawen kakak mas kawen sigoe Haji, neumeukawen adik Rahil mak Nabi Yusuf alaihissalam, sigoe Haji cit. Deungon syariat Al-Quran geuminsoh. Ya, neupeugah lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul ukhti wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum hujurikum wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa. Innahu kana ghafurar rahima." Nyan ketika ayat nyoe di teungoh ayat nyang na tinggai, geupeuhareuem bak geutanyoe nikah mak, aneuk, syedara, syedara agam ngon syedara inong. Nyan. Nyan na aneuk mak nyan ka lheueh geuminsoh di masa Nabi Adam jeuet. Lheueh nyan han jeuet sapat dua syara illa ma qad salafa. Teuh masa Nabiullah Ibrahim hingga keu Nabiullah Yakub, jih geukawin kakak, geukawin adik, illa ma qad salafa, innallaha kana ghafurar rahima. Jadi, nyang masa awai jeuet, Allah Taala pengampun. Nyang hana geuseubut nikah aneuk mak, aneuk ayah, tapi ka geuseubut lagée nyan hinoe, kawin kakak dan kawin adik, jih kawin aneuk mak dan aneuk yah. Nyang awai jeuet dudoe ka geubri soh. Ya, karena pakon awai jeuet hana manusia nyang laén. Di masa zaman geutanyoe, han jeuet meukawen kakak, nyoe ka lheueh kawin adik, han jeuet meukawen adik, meunyoe ka lheueh kawin kakak. Oh, ka maté kakak, ka jeuet meukawen adik, atau taleuek kakak kawin adik jeuet. Ya, nyan syariat-syariat nyang awai nyan geuminsoh. Ya. Adakala na cit geuminsoh dari syariat di masa Rasulullah sendiri. Umpama jih, awai Nabi neuhadab Baitul Qadis watée trok u Madinah. Dudoe ka geupeutheun awai, nyan hadis nyang awai Nabi neuhadab Baitul Maqdis, watée na Rasulullah neuseumayang di Masjid Qiblatain, Rasulullah neujak masa nyan keunan teungoh neuseumayang, neupeutheun ayat, "Qad nara taqalluba wajhaka fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka syatral masjidil haram, wa haitsu ma kuntum fawallu syatrah." Ya. Jadi, nyang awai syariat Rasulullah neuhadab Baitul Qadis watée trok Madinah, sehingga geuminsoh lé Allah teungoh neuseumayang dalam Masjid Qiblatain, jeuet Qiblatain, dua boh kiblat, teungoh neuseumayang meuhadab Baitul Maqdis, geupeutheun ayat nyan lam seumayang, langsung meuhadab Masjidil Haram. Ya. Nyan pajan geupeugah geuminsoh? Allah Taala geupeugah, "Wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamu annahul haqq." Li ahli kitab, di ahli Taurat, kitab Taurat dan kitab Injil, ulama Taurat dan ulama Injil, lé awaknyan jiteupeue. Nyan geuminsoh kitab nyan ka lheueh geuseubut lam kitab Taurat dan ka lheueh geuseubut lam kitab Injil. "Wala in ataital ladzina utul kitaba la ya'lamu annahul haqqa min rabbihim. Wala in ataital ladzina utul kitaba bikulli ayatin." Meunyoe sekiranya taba dalil nyan tiep-tiep ayat keu awak Yahudi dan Nasrani, teutap hai patéh. "Wala in ataital ladzina utul kitaba la ya'lamunal haqqu min rabbihim." Jiteupeue nyan beuna dari Allah. Ka lheueh meutuléh lam kitab Taurat dan ka lheueh meutuléh lam kitab Injil. Ya. "Wa in atal ladzina utul kitaba bikulli ayatin ma tabi'u qiblatak." Sekiranya taba tiep-tiep dalil keu ahli kitab nyan, teutap ma tabi'u qiblatak. Hai ikot kiblat gata. Dan di geutanyoe pih han jeuet ikot kiblat awaknyan. Ya. Karena keupeue geukheun kafé awaknyan, segala peraturan geuseubut lam Taurat, geuseubut lam Injil. Ya. Jituri allazi ya'rifunahu kama ya'rifu abna'ahum, jituri Nabi leubeh bak ituri aneuk. Nyan lé ulama Yahudi dan ulama Nasrani. Ya. Karena ka geuseubut jiubah kitab Taurat phon, jiubah kitab Injil phon, nyang keu clear warna kulét Nabi. Sedangkan geuseubut lam kitab Taurat, "Wa idz akhadzna lillazina utul kitaba la ya'lamuna annahul haq. La tubayyinunnahu linnasi wa la taktumunah." Geuseubut lam kitab Taurat, watée troh nabi nyang klier kulét meunoe, mata meunoe, gaki meunoe, jituri nabi beuleubeh bak jituri aneuk. Tapi, sigala nyan jiubah. Asoe Taurat phon, atau Injil phon, klier kulét nabi. Nya, jeuet di ahli kitab jituri nabi leubeh bak jituri aneuk. Sekiranya kaum Yahudi dan kaum Nasrani jipatéh Taurat, pasti patéh Quran. Tetapi hana pasti, hana patéh Quran, ka pasti hana patéh Taurat. Meunan cit nyang, sekiranya kaum Nasrani jipatéh Injil, pasti patéh Quran. Tapi hana patéh Quran, ka pasti hana patéh Injil. Jeuet phon jiteubah, "Fawailul lillazina yaktubunal kitaba bi aidihim wa yaqulu haza min indillah." Phon jiubah lé ahli kitab Yahudi dan Nasrani klier kulét nabi. Jiubah, lé jiubah jituléh nyoe kitab dari Allah. Fawailul ladzina yaktubul kitaba bi aidihim. Neuraka wailun geukeubah kitab nyan ureuëng nyang ubah kitab Taurat dan Injil. Jeuet peue sabab hai patéh Quran, hana patéh Taurat. Sekiranya patéh Taurat, pasti patéh Quran. Jadi, lé ahli kitab geupeusan lam kitab Taurat dan Injil, bila troh nabi meunan nyang klier kulét meunoe, dumpeue meunoe, nyan tulông peunyata nyan nabi. Peunyata nyan nabi. Ya. Pinah huköm Taurat dan Injil ikot nyang Quran, keucuali nyang ka geuteutap beulaku dari syariat Nabi Adam atau syariat Taurat dan Injil, nyan seubagian nyang beulaku. Ya. Jeuet qada dan qadar bunoe wajéb taberiman, rukun iman nam. Wajéb beriman keu Allah, keu Rasul Allah, keu kitab Allah, keu malaikat Allah, keu uroe kiamah, dan wajéb tapeucaya qada dan qadar. Ya. Di tanyoe wajéb tapeucaya qada dan qadar. Rukun iman nyang keunam. Qada dan qadar nyoe gohlom geupeutakalon ka lheueh na geupeugah lé Allah. Jeuet di saboh watée Nabiullah Adam meurumpok ngon Nabiullah Musa di alam barzakh atau di alam syurga. Karena ureuëng maté nyoe peuet macam. Nyang peurtama, rasul, nabi, nyan badan bulat geutamong lam syurga ureuëng nyan. Dak tinggai lam saruek, dak tinggai lam uruek, nyang kheun sarong. Lagée uleue tinggai saruek. Dan meunan kheueh nabi nyang tinggai janazah nyoe, nyan saruek badan bulat tamong lam syurga. Nyang keudua, ureuëng maté nyoe, ureuëng kafé nyan nyawöng bulat geutamong lam neuraka. Nyang keulhée ureuëng syahid. Bak ureuëng syahid, "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan fa ahyahu, walakin la tasy'urun." Bék takai takheun keu ureuëng maté syahid maté. Dan ureuëng nyan ban nyawöng bulat geutamong lam syurga. Meunyoe ureuëng maté kafé, nyawöng bulat geutamong lam neuraka. Ya. Jadi, ureuëng kafé maté nyoe nyawöng bulat geutamong lam neuraka. Ya. Jadi, meunyoe ureuëng beriman, mukmin, Geucerita lé Allah di masa Nabiullah Isa, neuutus lé Nabiullah Isa dua droe utusan keu nanggroe Intakiyah. Sehingga jitheun lé raja. Watée ka jitheun, dua droe peunjara, salah saboh geubri mukjizat lé Allah keu ureuëng utusan nyoe jeuet peudeb ureuëng maté. Sehingga watée theun ureuëng nyan dua droe, geukiremlah, "Iz arsalna ilaihimu itsnaini fakazzabuhuma fa'azzazna bitsalitsin faqalu inna ilaikum lamursalun." Geuutus sigoe teuk pimpinan kaum Hawarin, Syam'un, geujak u nanggroe nyan geumeungon ngon raja. Seolah-olah gobnyan ureuëng Nasrani cit. Geumeungon ngon raja, "Lôn deungoe daulat Tuanku, lam nanggroe droeneuh na trok awak gob ijak peugah droe utusan Nabi Isa jih nyoe." Nyoe. Teuma na pakat tates nyan. Mangat tateupeue beuna jih ngon awak geutanyoe, peue ta ipeugah ilée. Nya, ipeugah lé jih utusan Nabi Isa, salah saboh jeuet geupeuudeb ureuëng maté. Meunoe daulat Tuanku, tacijak takalon, tates agama geutanyoe. Tates agama awaknyan. Oh, pakat jak. Trok keudeh, seolah-olah kon ngon, "Hai peubuet kah kon dua-dua keu jak nanggroe kamoe?" Kamoe, dia bang mengerti bahasa. Di ureuëng dua nyoe geukheun, "Kamoe utusan Nabiullah Isa." Kiban utusan? Geujak peugah agama nyang seubeuna, Tuhan sidroe. Memang tiep-tiep utusan nabi, rasul, meunyoe nabi awai nak mukjizat nyoe na, na. Di antara laén kiban keu mukjizat. Kamoe na ureuëng maté, jeuet bisa udeb? Oh, han jeuet. Nah. Bujak tates daulat Tuanku nyoe. Ci tajak bak awak nya rumoh Tuhan geutanyoe, talakée Tuhan bak geutanyoe. Jak, sebelum nyan, "Hai Tuhan kah, jeuet ka tulông kamoe, kah Tuhan kamoe, kamoe seumah jeuet ka peuudeb ureuëng maté." Oi, kheun nyang han. Nah, meunyoe na tatanyong bak ureuëng nyoe, "Jeuet kah, jeuet ka teuma ka peuudeb ureuëng maté?" "Ngon izin Allah, lôn utusan Nabi Isa jeuet." Kheun Syam'un, "Meunyoe meunan daulat Tuanku, na ureuëng maté bak geutanyoe?" "Oh, na sidroe ureuëng ka maté 7 uroe ka hana keuluwarga, hana tanom nilai." Bujak tacijak. Ba ureuëng nyang dua lam peunjara, lakée ateueh. Boh meunyoe ka peugah jeuet peuudeb ureuëng maté, ci peuudeb sigoe ureuëng nyoe. Ka kheueh dua droe ureuëng nyan geumeudoa di Syam'un seucara ngon até geumeudoa, hana geucab ngon lidah. Dia teungoh geudoa, bruh geubeudôh ureuëng maté nyan. Geutanyong, "Kah maté, kiban peurisiwa?" Ijaweueb teuk lé ureuëng nyang ka udeb dari maté bunoe, "Kamoe lôn ka maté geuba lam tujoh boh nuraka cukôp seuuem." Man ka udeb lagée nyoe. Ya, ngon beureukat doa ureuëng lhée, dua nyoe pat dua ureuëng doa, nyoe sidroe teuk Syam'un nyoe. Ka boco Syam'un. Teunyata ka nyoe lagée nyan udeb ureuëng maté. Ngon peusian peurisiwa maté, bék tanyong, hazeuet that-that. Sehingga raja tersebut ngon saboh peundapat tamong lam Islam. Kemudian, lam tamong nyoe na khilaf, na nyang peugah hana tamong. Ka kheueh sebahagian manusia beriman dengan tamong lam Islam. Sebahagian dan laén Na sidroe ureuëng tuan nan geuh Habib Najjar. Gobnyan watée geujak ureuëng dua ka geuteurimong, sehingga watée nyan nyang seubahagian manusia hana teurimong. Ya. Watée hana teurimong nyoe, raja nyan khilaf, na peugah tamong cit, tapi lé peunduduek le that hana teurimong. Teungoh jiboikot ureuëng nyan lhée, troh lah Habib Najjar. Geuceurita lé Allah, "وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين." Kheun Habib Najjar, kheun surat Yasin nyan, surah Yasin, Habib Najjar. "اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون." Hai kawöm, kaikot nyang ka utusan Nabi Allah Isa lhée droe nyan hana geulakée péng bak geutanyoe. Tapat. "وما لي لا," han mungken jak nyan lôn ka lôn seumah gata nyang ka seumah ikah ka patéh. Karena han lôn seumah di lukon, lé lôn ureuëng, han wajar lôn seumah ureuëng laén. Payah lôn seumah ureuëng nyang peugét lôn fatarani. Dan kepada Allah nyoe akan takeumbali bak gobnyan. Ka kheueh jicok lé awaknyan Habib Najjar nyan jipoh. Watée ka lheueh jipoh, jikheun lé Allah Taala geuceurita Habib Najjar nyang ka jipoh nyan. "قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون." Hai Habib Najjar, geukheun bak roh Habib Najjar, "Silakan tamong lam syeuruga." Jeuet ureuëng syahid nyoe han jeuet keu maté. Nyawöng bulat geutamong lam syeuruga. Watée tamong roh Habib Najjar nyan, "قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون." Tamong syeuruga. Ya, geukheun meupép-pép keu Habib Najjar. Watée kheun, "يا ليتني." Ha. "يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين." Pép-pép Habib Najjar. Oh, min kawöm ceulah nyan. Bak sangka lôn jipeuhina. Padahai wak ipoh lôn, nyoe keuh ngon nyan geupeumulia lé Allah. Oh, min nikmat Allah luar biasa. Hai nyan teupeue lôn beujanggab lôn jipeuhina ipoh. Padahai mulia lôn wak ipoh. Keu jeuet geupeugah Nabi, simangat maté, mangat maté, maté syahid. Takalon nyang itak langsong atau peluru, padahai langsong geutamong lam syeuruga. Keu jeuet ureuëng syahid han jeuet kheun maté. Nyang geuceurita. Keu jeuet ureuëng syahid lagée Habib Najjar nyan langsong tamong lam syeuruga geupeumulia lé Allah. Ya. Meupép-pép geuh, seukiranya iteupeue wab jih lé kawöm lôn, bak sangka jih lôn jipeuhina, padahai بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. Padahai nyoe ngon nyoe lôn peutheun agama biôk, tapi lôn geupeumulia lé Allah. Jeuet lôn keu ureuëng mulia geupeumulia lé Allah. Hana iteupeue lôn meunan. Teuma di ureuëng bunoe kiban geupeugah, "إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون." Hana geupeutrön teuntra meusidroe lé Allah. Ha. Keucuali geupeutrön Jibril geudeumpék sigoe, leubeh bak suara nyan bak su geulanteue, putôh jantong. Di awak ubena nyang ka sesat nyoe, barô peunyesalan. Ya hasratan 'alal 'ibadi ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Mandum geusok dada, mandum mau, mandum klik. Lam neuraka bulat geusompom. Ya hasrah, hai peunyesalan lôn. Peunyesalan that-that. Bak lôn anggab lôn boikot nyan, nyoe utusan Nabiullah Isa bak Nabi Dajjal. Padahai nyang rugoe droe lôn klik, ubena klik ureuëng lam neuraka. Nyan jeuet kafé badan bulat geutamong lam neuraka. Nyan nyawöng bulat. Nyan jeuet lé tanyoe wajéb tapeucaya na azab kubu. Lam kubu nyoe na rahmat, na azab. Meunyoe ureuëng nyan ureuëng beriman, kubur nyoe saboh taman daripada taman syurga atau saboh uruek daripada jurang neuraka. Nyan ureuëng beriman. Meunyoe nabi dan rasul, badan bulat lam syurga. Dak tinggai lam uruek, dak kheun sarong. Di antara laén Allah Taala geupuka. Meurumpok Nabiullah Musa ngon Nabiullah Adam. Watée meurumpok Nabiullah Musa, Nabi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," geuseuôt Nabi Adam. "Droeneuh indatu kamoe, droeneuh manusia peurtama, droeneuh nek kamoe." "Nyoe, nyoe," geuseuôt Nabiullah Adam. Ka, droeneuh Nabiullah Adam geuteubiet lé Allah lam syurga wab tabeujôh kawai khuldi, nyoe, nyoe kheun Nabiullah Adam. Nyan senda-sendi ureuëng tamong syurga. Ka ureuëng nyan badan bulat. Geutanyong lé Nabiullah Musa Adam balek, "Gata droeneuh Nabiullah Musa, sidroe hamba rasul nyang geubicara lé Allah langsung neumeukalam nyoe?" "Nyoe," kheun Nabiullah Musa, "nyoe." "Droeneuh Nabiullah Musa geupeutrön kitab Taurat keu droeneuh nyoe?" "Nyoe." Sawai Adam geutanyong lé Nabi Adam ngon geupeugah Taurat. Geuseuôt Nabiullah Musa, 2000 thon lheueh geupeugah Taurat, baru geupeutrön Adam. 500 thon duek lam syurga, baru pajoh boh kayée khuldi. Ya. Jadi, dengan singkat, sama dengan droeneuh neubaca dalam kitab Taurat sejarah lôn, lôn pajoh boh kayée khuldi. Sedangkan Taurat nyoe nyang droeneuh baca 2000 thon neupeugah na awai na Taurat, baru geucipta Nabiullah Adam. 500 thon lam syurga, baru pajoh boh kayée khuldi. Golom na ureuëng awai na cerita. Nyang kheun qada qadar, nyang rukun iman nyang keunam. Ya. Nyan keujadian golom manusia Adam, Nabiullah Adam golom na cerita ka lheueh nyan nyang ban geukheun qada qadar. Ya. Lam qada qadar Allah Taala, lam ilmi Allah Taala, bak taduek malam nyoe, ka lheueh na dalam ilmi Allah, golom geupeugét langét, golom geupeugét bumoe, golom geupeugét sigala-gala, nyoe nyang taduek malam nyoe, nyang ban ka na dalam ilmi Allah, hana soe teupeue, keu lé cit droeneuh Allah. Soe zaman nyang udeb bak malam nyoe, soe nyang tameusapat taduek hinoe. Ladôm ujian hana keunong jak, hana dalam ilmi Allah, karena cit kana uzur. Ya, nyang hana uzur dalam ilmi Allah, nyang ka taduek malam nyoe, ka lheueh na jameun dalam ilmi Allah, sigohlom na langét dan bumoe, sigohlom na segala-gala. Meunan cit, meunan ka selesai masalah, berarti droeneuh Musa neupeugah, neubaca sejarah lôn, awai na sejarah dudoe pajoh boh kayée khuldi, nyang kheun qada dan qadar. Nyan. Tabaca kitab tarikh, nyang hidayah, Glah dua, glah lhèe ka geupeurunoe tarékh. Ya, lé geutanyoe nyang tapeugah hidayah, ka lheueh tabaca kitab tarékh. Di antara laén, umu 11 thon Rasulullah, Rasulullah pakat ngon abuwa neuh Abu Thalib jak ba barang peuniagaan dari Makkah u nanggroe Syam. Karena ekonomi ureuëng Arab jameun kon ngon dagang, karena hana tanoh blang. Hana jeuet pula kayèe, di Madinah jeuet pula kurma, di Makkah sapeue that. Nyan ahli dagang ekonomi ureuëng nyan. Bak uroe nyan jibeurangkat teuk ngon rombongan nyang ramé, na dalam kawan nyan Abu Thalib serta Rasulullah, umu 11 thon Rasulullah. Troh di tanoh pasir nyan lam udat nyan, na sidroe ulama ahli Injil, ulama nyang beureuséh, lheueh ulama nyang beureuséh geubaca pih na, geuamal lagèe Injil pih na. Tapi keubanyakan ureuëng lheueh jeuet keu ulama, geuteupeue na hana geuamal lagèe ileumèe, bahkan beungéh keu Rasulullah. Gobnyan geukalon lam kitab, nyoe ka masa lahé Nabiullah Rasulullah, meutuléh lam Injil atau meutuléh lam Taurat. Geukalon gobnyan, watèe saboh watèe teungoh geuduek bak diyueb sibak kayèe, binéh nyang geupeugöt rumoh, karena meutuléh lam Injil, diyueb kayèe nyan geupiôh nabi akhé zaman. Ka keuneuk keumiet teuk. Saboh uroe paih neukalon rombongan dalam tanoh pasir. Geukalon saboh meutuléh kana lam kitab Taurat, nabi akhé zaman ho nyang neujak jipeupayong lé awan putéh. Geukalon nyan ka pasti na rombongan, ka pasti nyan awan putéh, nyan ka pasti sang nabi akhé zaman. Dan nyan geupiôh diyueb nyan, nyan ka pasti nabi akhé zaman. Meutuléh lam kitab diyueb kayèe nyan geupiôh nabi akhé zaman. Geuteubiet laju. Pane rombongan droeneuh? Kamoe dari Makkah. Meutamah keuyakinan lom, meunyoe meunan droeneuh neutamong bak rumoh lôn, uroe nyoe lôn neuk peujamé droeneuh. Sehingga sepakat untuk tamong, tapi dalam nyan sepakat ureuëng nyang bèk taba aneuk-aneuk miet, malèe ateueh jiteumeung boh iték, jikali-kali leupah boh iték, ueh jih malèe geutanyoe. Nyoe meunan Rasulullah mantong ureuëng ubit 11 thon. Ka keuh. Geukalon lé Rahib Bahira, nyoe ka tinggai awan nyoe. Hana ijak rumoh geutanyoe, rumoh. Geukheun watèe tu, nyoe hana abéh neutamong. Alah teungku, cit aneuk miet. Wajéb peutamong, di lôn hana lôn peugah aneuk miet. Neurisiko droeneuh hana meutamong peutamong aneuk miet, keu malèe neubai pajoh makanan, hana malèe droeneuh. Hak lôn nyoe. Bèk jak peuseumike meunan. Ilôn bak aneuk miet, jak cok. Ka keuh jak cok Rasulullah. Watèe tamong meugrak Rasulullah, meugrak awan putéh. Meunan tamong Rasulullah lam rumoh, teudong awan putéh. Nyan, geutanyong lé Rahib Bahira, "Neutoh ayah aneuk miet nyoe?" Tunyok ateueh Abu Thalib. Ka, watèe duek ngon Abu Thalib, bak peuet mata geukheun lé Rahib Bahira, "Droeneuh kon yah aneuk nyoe keu droeneuh. Droeneuh ayah awak. Aneuk nyang neuba nyoe, 2 buleuen aneuk nyoe lam kandongan mak, meuninggai ayah, Abdullah. 4 thon umu mak, meuninggai mak. 4 thon umu Rasulullah, meuninggai mak. 4 thon umu aneuk nyoe. 6 thon umu aneuk nyoe, meuninggai nek. Nyoe beuneupeue nyoe keu nabi akhé zaman. Kamoe meuturi nabi leubeh bak meuturi aneuk. Meutuléh lam kitab kamoe nyoe meunoe. Sama dengan meunyoe Injil meunan, Zabur nyoe Taurat pih meunan. Meunyoe meunan, 2000 thon gohlom geutanyoe nyan lahé Nabi Allah Adam ka geupeugöt Taurat. Sama dengan gohlom 2000 thon gohlom lahé Nabiullah Adam gohlom geupeugöt, karena klher-klher Nabi lagèe geupeugah lam Taurat dan lam Injil. Nyan peue takheun ileumèe lagèe nyan, qada dan qadar. Nyang geupeugah hak Rasulullah sidroe, trok bak geutanyoe siumu udép peue uroe tamaté, ka lheueh na dalam ileumèe Allah. Ya. Padahai geutanyoe bak sapat harta ka bacut, karena kaidah harta meunyoe dit leubeh. Teuh le barang seb, brat that le, brat teungoh seb. Padahai seukira tateupeue qada qadar nyan geutanyoe cit hana trép lé, sunggoh tausaha beuhaleue, han tausaha nyang hareuem. Tapi karena geutanyoe ka hana tapatéh nyan ceurita lagèe nyan, hana haleue, hareuem pih jeuet. Hana haleue, hana haleue, hareuem pih jeuet. Padahai kaidah harta meunyoe dit leubeh, pajan teuh le barang seb, brat that le, brat that seb. Brat that le, brat that seb. Ka teupeue han seb, meunyoe tabaca le cukôp le ka harta nyoe, tapi lam até teuh dit that-that. Di watèe teuh, teuh lé geutanyoe teutap hana haleue, hareuem pih jeuet. Tapi hana pakat beuet teuntang nyan, geutanyoe hana haleue, hareuem pih jeuet. Karena kaidah harta meunyoe dit leubeh. Entah le barang han seb, takalon ka brat le, ka brat han seb. Karena entah taneuk teubiet, jikab jaroe teuh lé syaitan meubèk teubiet. Karena geupeugét geutanyoe, geupeugah lé Allah, "Wailul likulli humazatil lumazah, allazi jama'a malan wa addadah, yahsabu anna malahu akhladah." Neuraka Wailun geupeugah lé Allah keu ureueng lumazah. Kiban ureueng lumazah? "Allazi jama'a malan wa addadah." Geukeubah harta, geungieng, geukalon-kalon. Nyan habéh puah. Padahai meunyoe ban tabeuet, keugunaan harta keupeue? Ngon tatamong syeuruga, di donya pih geubayeue bagaih, wab taboh bak teumpat keubaikan, di akhirat pih faedah harta nyang ék peungon lam kubu, ék peutudong geutanyoe di mahsyar, nyan keuh harta. Tapi geutanyoe hana tabeuet awaknyan nyang paleng le, paleng puah beule. Walaupun hareuem pih jeuet, hana haleue, hareuem pih jeuet. Karena kepuasan harta, "Wailul likulli humazatil lumazah." Neuraka Wailun geukeubah lé Allah keu ureueng lumazah. Kiban, "Allazi jama'a malan wa addadah." Geukeubah harta, geungieng, geukalon-kalon. "Yahsabu anna malahu akhladah." Bak tasangka harta nyan kekal. Bom maté, teukeudi daerah le sawét keudeh, na tanoh sawét, 5000 hektar atau 100.000 hektar. Boh ureueng nyang habéh puah ngieng ngon kalon. Uroe tasukreut. Padum nyang geupulang geutanyoe? Tanoh 5 juta hektar jeuet. Padum nyang geubri geutanyoe? 2 mete, sibideueng simete. Keunan leubeh? Nyang golom tam teuntèe tanoh droe teukeubah. Ka hana ureueng kaya ban ilong, belum ilong, bak tanoh droe lom. Lam keubon droe na? Hana. Boh cit tanoh na ka gob keubah nyoe, nyan hinan taéh. Na harta 15 juta ton meuh. Dum na geubri geutanyoe. Lhèe lapéh, lhèe lapéh kafan. Padahai keuseumpatan rayeuk geutanyoe geubri boh nyang manfaat nyang ék peungon teuh lam kubu, harta nyan ibadah. Boh nyan dum aneuk teuh bisapai misé jih. Watèe taéh lam guruk ék jijak peungon. Ha, soe cit nyang tem peungon? Amal, amal sembahyang, harta nyang ka tasumbang keu masjid, tasumbang keu dayah, nyan nyang peungon, hana laén. Karena neuraka Wailun, na, dikeubah lé Allah, keu ureueng lumazah. Kiban ureueng lumazah? "Allazi jama'a malan wa addadah." Geukeubah harta, geungieng-ngieng, geukalon-kalon. "Yahsabu anna malahu akhladah." Bak geusangka harta nyan kekal. Padahai bom maté. Na laôt, na kapai laôt. Na geupasoe lam uruek geutanyoe? Hana kan? Na tanoh 5 juta hektar, na geupasoe keunan? Hana. Boh neuheun, boh segala-gala, nyang habéh puah nyang keu lonton. Lalu meuhaji hana teumeung jak ngon péng le nyan, kaseb ngon kalon-kalon. Karena ikab jaroe teuh lé syaitan meuhaji bèk nyan. Padahai keuwajiban. Buet lom taboh bak harta masjid, taboh bak harta dayah, harta sumbangan aneuk yatim, tapi hai teuengkap ata nyan. Padahai takalon na, tapi hai tem teurimong ata nyan. Teuma lé geutanyoe nyang ka lalée faedah tabeuet nyan keuh. Ha, tapi meunyoe ureuëng hana iman, "Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Meunyoe ureuëng kafé na tapeuingat ngon hana, teutap hana beriman. Nyang keuh nyan, geutanyoe ureuëng beriman, meunyoe na iman, meunyoe nan faedah harta nyan, pakèk keudroe teuh. Bèk mada tangieng takalon-kalon, bu maté nyang keuh nyang na lhèe lapéh kafan. Tapi nyoe inoe, ka meunan. Eujeuet meunyoe sifeuet ureuëng beriman, neupeugah lé Allah, hana geuciptakan lé Allah manusia dan jin tujuan untuk menyembah Lôn, neupeugah lé Allah. Meunyoe meunan ureuëng beriman, fazakir, peuingat. Fa inna zikra tanfa'ul lil mu'minin. Meunyoe ureuëng beriman tapeuingat lagée nyan, taulang ayat Allah, ikab lam até. Han lé geulanton, meunyoe meunan lonton, bum maté. Sapeue-sapeue hana lé. Harta nyan uroe nyoe na singoh hana. Di lôn lihat Covid nyoe, lôn jak ubat u Malaysia, dak geutanyoe na jak. Tapi toke-toke rayeuk cukup jaya beulakon, cuman padum bacut kureueng 3 thon hai bi meukat, nyang jeuet meukat na nam toko runcit. Laén hai bi. Man tatôb nyan, abéh mandum phak, ya kan? Nyang na 11 miliar rugoe. Na lheueh nyan teudong utang lom. Ya, nyan padahai meuhaji han teuteumong tunai. Ya, baru teuingat teuh harta nyan teuh hana lé. Meunyoe na tabeuet, teuingat teuh han teuh hana lé. Bak ulôn tuan, sekitar thon 2005. Nyang watée tôb-tôb jalan, karena Banda Aceh Medan. Geujak bak ulôn tuan, "Teungku, jak tajak haji." "Umi, hana péng lôn, Abu." "Sekira na péng, thon nyoe lôn jak." Kira-kira teungoh tôb-tôb jalan nyan, trok sigoe Jumat, hana lewat bus, hana lewat kenderaan Banda Aceh Medan. Trok bak mantong barang han jeuet jak, mantong prah. Lheueh nyan padum uroe ka geuklik jih idéh. Watée adeuh lôn geujak keunoe u dayah, geumoe. Pakon? Musibah rayeuk lôn, Abu. Kiban? Watée barosa, ureuëng lheueh lôn muat padum boh mata, hai bijak mata ateueh jalan. Phak ureuëng nyan leubeh lé 2 miliar hana lé péng, Abu. Bah hana lôn, hana cit lôn jaweueb, neupeugah barokon hana péng, hana lôn ulang. Ya, sabab kaedah harta meunyoe teungoh na, hana. Bong maté, baru na. Nyan lagée nyan, bah gadôh. Nah, padahai nyang ONH cilang nyan 20 juta sagai. Ya? 2 miliar, soe teuneuk ba, tapi hana péng lôn, Abu. Ya? Bom gadôh, nyang kana, tu hana lôn peugah cit, ureuëng tukang musibah. Ya, nyan jeuet taamal. Meunyoe teungoh na, sang-sang hana, nyang habéh puas keu lonton, lonton, lonton. Ya? Nyan na neusyara gadôh tunai haji. Lôn peugah, nam 18 boh toko runcit, 20 boh. Teudong utang lom jinoe. Nyan ban, watée geucabot siat sagai. Na cit hana geucabot. Teungku Haji Syahrul, meunyoe neujak daerah Lhokseumawe blah deh nyan, dayah Kupi tuléh. Nyoe tajak u Malaysia, daerah Choket, ikheun Widuri Haji Syahrul. Jigat nyan, ubena keukayaan jih geuwoe keunoe gampông geubloe tanoh meuploh hektar. Geubangon dayah. Hana geulakée bak ureuëng. Geugaji gurée, geugaji murit. Ya, nyan dinan tuléh dayah Kupi. Nyan hasé jih keu nyan. Phon geupeugah dayah Salafi saboh. Lheueh nyan geupeugah dayah tahfiz serta Salafi. Tapi kan nyan na rugoe meu-11 miliar lam Covid nyoe. Tapi buat beureukat sadakah nyoe, nyang hinoe pih lagée that, jih deh ék geubangon laén. Di ureuëng laén jih ban, tapi nyang nan beureukat harta ka tanggong bak keuban han geucabot lé Allah. Keunong lagée gob, tapi kan nyan hana keunong, lagée hana keunong. Peue sabab? Geutinggai keunyataan bak, karena Allah Taala geukirém bak geutanyoe dua droe malaikat. Soe nyang teubiet harta bak keubaikan, doa sidroe malaikat, "Ya Allah, neugantoe harta ureuëng nyan deungon seugera." Nyan doa malaikat keu ureuëng nyang lagée nyan. Nyang lagée Haji Syahrul nyang ban geuteubiet. Jih ban laju doa malaikat. Dak keunong Covid, keunong, keunong. Tapi gobnyan lagée hana keunong. Ureuëng nyang han geutem sumbang lagée nyan. Keunong. Karena doa malaikat han tatem sumbang bak keubaikan. Ya Allah, neubi binasa harta ureuëng nyoe ngon seugera. Doa malaikat, jeuet le that-that ureuëng dagang, ureuëng meukat. Watée trok ureuëng mita rat nyan meuseudeukah nyan ureuëng hana aneuk mata, "Meuáh Teungku, hana lagot Teungku." Teuma 10 goe talakée meuáh dalam siuroe, payah trok keudeh nyan hana lagot. Soe tuwoe doa? Doa droe teuh. Di ureuëng nyang geusumbang. Nyang keuh lam deh harta gobnyan habéh, rupanya harta gobnyan nyang seulamat. Ya, jeuet harta bak peuhabéh nyang peurtama zakeuet. Nyang keudua keuwajéban nyang tamong ngon harta, haji. Nyang keulhèe peuhabéh bak buet sunat, geumita tanoh lagée Abu Haji Syahrul, geumita tanoh, geumita geubangun keudroe geudong beutingkat nyan segala-gala. Péng nyang geumita keukayaan nyang hideh. Hanya geutanyoe ikab jaroe teuh lé syaitan, 70 droe ikab, asai taneuk teubiet. Dan nyan hana ikab, ka keuh hasé teubiet. Ya, asai taneuk peubuet keubaikan, jikab jaroe teuh lé syaitan 70 droe jih. Ubek jadeh tapeuteubiet. Ha, jadi nyoe nan faedah lheueh tabuet nyoe, ha, tabuet qada qadar bunoe, ya, tabuet geupeugah lé Allah, nuraka wailun geujok lé Allah keu ureuëng leumasah. Kiban ureuëng leumasah? Allazi jama'a malan wa addadah, keubah harta geungieng geukalon-kalon. Alhamdulillah, geutanyoe ureuëng Aceh hana keunong lagée nyan. Dak na Covid meusidroe luwa na, tapi hana mambit lagée bak gob. Ya. Tajak u Jakarta, ramai keunong. Tajak u Malaysia, karena ureuëng Malaysia ureuëng taat that. Kiban taat, han geumeukat, hana meukat. Ya. Pakat tôp meuseujid, nyang tôp mandum. Ya. Jimeurayap di Covid ni, jimeurayap, oh, kan bacut. Meunan teuhah meuseujid, meunan teuhah meuseujid, gadôh peunyakét nyan. Tuan geutanyoe ureuëng Aceh ka ureuëng batat, kan? Kiban batat, oh, ka itôp nyan saboh meuseujid raya, laén kan hana tatôp. Seumeubeuet lam Covid ka lagée biasa cit lagée nyoe, hana teurawéh lagée biasa seumeubeuet nyan ureuëng Aceh. Cuma dalam seumeubeuet nyoe, na meudoa, dalam doa, dalam teurawéh nyoe, na doa, dan dalam si, na doa, walaupun nyan nan selamat. Tasyukuri nyang naseb geutanyoe ureuëng Aceh neupeuseliseh. Peue sabab? Na meudoa. Meunyoe bak Allah, jeuet na peurtanyaan bak ulôn tuan. Jameun na Covid, na. Geutanyoe hana bambit jinoe. Keunong sidroe dua meunyoe di Aceh, teumpat laén hana bambit cit. Neupeugah lé Allah, "Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim وهم ألوف حذر الموت. فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. Ya. Jadi, saboh kaum ban teumasa Nabi Samuel, jiteumeung lé Covid, undangan Covid, beuna peunyakét bebas-bebas. Lagée bergaulan binatang. Di binatang na payah bergaul manok nyan ngon agam ngon manok inong, na bergaul? Na bergaul? Hana. Jadi, manusia lagée geutanyoe lagée binatang cit, lagée bak jih nyang mangat di manok, ya, itu lam seuriweueng, ya, inoe jam nyoe, nyoe dara barô jih di manok agam nyoe. Siat teuk ka jih, siat teuk ka jih, siuroe jeuet 20 droe dara barô, sigoe itu. Di manok inong pih, nyang bang manok agam nyoe sijeuem. Sijeuem teuk ka bang manok agam laén, sijeuem teuk ka bang manok, jeuet meusiplôh boh linto. Nyan lagée na bak binatang, dak adat dunia, takalon nanggroe-nanggroe nyang maju, nyan meunan? Nyoe kan? Aceh na maju? Ha? Hana. Kolot Aceh. Coh cit awak maju? Meunyoe di Indonesia nyang nanggroe maju tah toh? Ha? Bali. Lheueh nyan? Hana maju Jakarta, leubeh maju nyang ithée di dunia. Bali nomor 2, Papua nomor 1. Nyan ék koh Amerika, Papua. Ha? Boh di ureuëng Papua na teungoh pakai pakaian. Ya, talo Amerika. Awak Amerika hana ék kayée awak geutanyoe. Ya, hana bajée ék kayée lom. Ya. Takalon nyang awak maju. Bali, Thailand, keudeh nyoe Dubai, nyan. Dia nyan ka huluti meunyoe negara barat cit ka ban nyan Jerman bansa nyan. Kiban negara maju, perbandingan bak ureuëng nyan Singapura. Meumanok tai turiyo nyan, karena seunang-seunang nasib Singapura, toke takheun lé geutanyoe. Ya. Rumoh lantai 30, lantai 40. Berarti kaya-kaya ureuëng Singapura lagée nasib leuek, lagée rumoh leuek lam cinta. Ka meunan? Gasien-gasien nyang tajak blah deh gurée, gasien-gasien ureuëng Aceh meunyoe kamoe keudeh lam kahan, gasien ureuëng Aceh, tapi na lampôh 20 hektar. Kan ureuëng nyang seunang, bui-bui seunang udeb. Nyang gasien ureuëng Aceh. Toke-toke jeuet keu Singapura. Meumanok hai turi. Perbandingan tajak jeuet keu turis, ngieng manok, nyan manok. Di manok kiban pergaulan jih. Jam nyoe linto jih. Di manok nyoe dara barô, untuk dia dara barô, trok 20 boh dara barô. Di manok inong pun na trok 10 boh linto siuroe. Ijak lom. Ijak nyan mita desya nyan ka bak geutanyoe. Atau jak turis pun jak mita desya. Watée jak u Batak, ikalon di bui meunan. Iteubiet lam geurupoh lam seuriweueng nyan, di bui agam, batat ka teuh bui inong, phon nyoe. Sijeuem teuk ka jih di untuk dara barô jih. Sijeuem teuk ka jih. Cerita trok limong boh dara barô di bui. Trok 10 boh ban galak. Di bui inong pih, ikalon bui agam sinoe. Ka. Teuk sijeuem teuk ka bui laén, ka bui agam laén. Nah, 10 boh jih jeuet keu linto. Ya, kalau di awak mita desya nyan, hai jak tamasya, turis ikut. Nyan ban. Pakon geutanyoe tapeulahara jih, jih bebas. Kata geutanyoe hanjeuet bebas. Jeuet ureuëng negara maju, nyan tasapat. Di bui manoe panti na pakai ijah. Hana? Hana. Jeuet negara maju meunyoe tasapat bui ngon ureuëng hana teucok lé, nyan ka maju. Ha? Boh di Aceh na maju. Ya, nyan taneuk coba-coba na ka hana that lé, ka na tsunami, ka na nyoe, ka na nyan, ka na nyan geupeuteun, ka na prang. Hana jam deh ka lagée nasib awak nyan cit. Jeuet rahmat Allah, geutem paké teungoh éh ngon ureuëng GAM. Duna laba, yue awai nasib ureuëng Aceh gasien, batai peugah Aceh sinoe gasien hana. Yue gohlom na prang nyoe, duna droeneuh min kalon tok ulée payah ngon langét. Ureuëng Aceh nasib gasien payah tok ulée ngon langét. Bajée deuh geutiek. Pakaian deuh sempak. Sempak nyang buet ka deuh, ka model nyang nan Aceh, ka ikot Jakarta, ikot daerah nanggroe bunoe. Wab na geutem paké ureuëng GAM ngon TNI, jinoe ureuëng beriman kana pakaian. Syukur, alhamdulillah. Ya. Ya, ilôn ka galak lôn paké nyan. Hikmah geupaké nyan meunan kan ya. Baik geujak deungoe lé TNI lôn galak keu prang kon. Hikmah geutem paké nyan. Laba keu tanyoe. Ka seubanso nyan kan kana lé pakaian. Nyan ureuëng inong. Meunan cit geutanyoe GAM. Man sidroe. Duna gasien, ilôn bak lôn jak jinoe bunoe, lôn peuleumah, rot that gasien. Duna meuluweuh hai tutôp nyoe ka lheueh putôh. Ha, nyang ka ikot awak barat, gasien tu. Ha? Hai jinoe ka keuneuk ka aman, ka keuneuk na di ureuëng nyang pih han jeuet tôp lé bolée, ka payah tôp ngon langét lom. Nyang sidroe-droe, tapi lé geutanyoe ureuëng iman han jeuet, han jeuet turot tanyoe. Nyang ka nyoe na? Nyoe, ngon peue lé? Nyoe ngon tapakat beuet. Gasien-gasien ureuëng Aceh, kolot-kolot ureuëng Aceh, atau ureuëng beriman. Geutanyoe hana galak teuh alat binatang bunoe. Adat bui, adat binatang, adat manok nyan hana, walaupun heuet na latih, tapi hana dituruti, karena meunyoe manusia phon geupeugah berpasang-pasang, lagée syariat gohlom na ramé ureuëng agam, jeuet meukawen aneuëk yah ngon aneuëk mak lam kitab bunoe. Sehingga di syariat di zaman geutanyoe, ureuëng Islam na beriman, na nyang beriman. Berarti syariat keu geutanyoe nyang tapatéh lagée geuatur. Baru bergaul dengan na punya nikah. Han jeuet seunoh adat manok, han jeuet seunoh adat bui, jih adat bui. Bangai-bangai ureuëng Aceh nyang takwa, na aneuëk geuh meupeuet. Na aneuëk lhée, na aneuëk tujoh. Boh na aneuëk teuh tujoh. Geutanyoe ka tuha. Geutanyoe ka pansiun. Atau tajak u blang, han ék lé jak. Geutanyoe teumkat, han ék lé. Tapaksa neujak. Jikheun lé aneuëk, "Ayah, bék lé neujak u blang, Ayah. Bék lé neujak u laôt, Ayah. Bék lé neujak meukat, Ayah. Malée kamoe." Kamoe kira droeneuh. Deungon teuhoreumat jih, kan payah tapatéh. Iklik aneuëk agam, iklik aneuëk inong. Na kamoe, bék lé neupom-pom lagée uroe jih ayah. Ya, na soe tham. Meunyoe hana aneuëk, na soe tham. Hana. Ka, lheueh na aneuëk, rayeuk aneuëk nyoe ka na cucoe. Ban ka na cucoe, boh jinoe ban ka na cucoe teuh. Tajak bak cucoe atau cit rumoh. Nyan ka teungeut gégé lam geunyong, ikuak mata. Peue beungéh, peue teukhém. Sabe seunang, ya. Ya. Trok mak jih, "Hai, hai nyak hai, bék kajak karu nèk keu Abu Cik keu nyan. Kacak keudeh. Hai, kah kajak harot keu ilong ngon cucoe." Ka nyoe nan talét mak-mak jih. Tapi meunyoe hana meunan syariat bunoe, boh teujak u luwa nanggroe Jerman, nyang daerah-daerah laén. Hana musti meutajak jinoe. Lam butôt cukôp lé tu. Lam kafe kota ikot butôt ikot nyan. Kota? Itu, oh. Nyan teukalon ureuëng Jerman. Di watée dumna nasib meubajée nyang han ék bloe ka nasib bui lagée manoe laôt. Nyan bui hana manoe, hana, na pakai pakaian di bui. Ha. Lian nyan, karena lét bebas trok 50 thon, nyan di awak barat, dijak u Bali, lét tapike peurumoh jih. Trok keunan di agam mita agam laén, di inong mita agam laén, di agam mita inong laén. Bebas-bebas, trok 50 thon. Nyan tajak u Belanda. Hana taba keuluwarga, jak keutok pintoe. Hai lôn ka tuha, hana paturi. Ya, jeuet tajak nanggroe gob, payah beuna keuluwarga. Nyan trok bak hotel, jak keutok pintoe. Nyan ban mudah geupeurjalan bebas bak gob. Nyan ban 70 thon, 60 thon. Takalon seupôt di agam ba saboh asèe, di inong ba saboh asèe. Hana manök, hana meuteumé meukawen, dan na manök ka teulat, han cit hana. Boh. Abéh seunang peulara até ngon asèe. Boh teukeudi na teudeuk teuh teungoh tagun bu lé asèe. Hana? Nyan ban akibat tuwoe tapeubuet lagèe syariat. Ha, seunang that gaulan bebas. Tapi di dunia kon. Ha? Di tanyoe hana tuwoe watèe syariat. Watèe ka tuha bacut, kai dithot, kai dithot, na dihoreumat. Bèk lé neujak ayah. Na aneuk tukang, na cucoe teuh, teungoh na jadèh panit teuh. Teungoh panit, teungoh na jih, kai grok jiék, nyoe abang ka ateueh kok. Jidok ka abu cik lôn. Jikheun lé adék ni, "Abu cik lôn, keu reupah teuh." Na seunang kon susah? Seunang. Teuma nyoe awak gaulan bebas. Ngon peue peulalai até teungoh nyan? Na asèe. Deuk teuh jeuet tajak tagun bu? Hana. Le péng. Nyang ka teungoh ka tuha teuh. Tapeukhem péng nyan item khem? Ha? Gasien-gasien geutanyoe. Péng hana le. Tapi watèe geutanyoe ka ekonomi leumah, badan ka leupah, hai bijak dah saho lé aneuk. Pajoh-pajoh mantong ayah. Bèk neujak, malèe that lôn ayah. Ka nyoe nyan. Lheueh nyan taduek nyan inan. Nyang ban jipeugah lé cucoe, na jadèh panit teuh. Di dunia kon, nyang ban ngon agama, didikan agama meunan. Meunyoe jeuet deh, dia gaya geulugong-geulugong nyan, di dunia kon. Ha? Oh, le that péng. Le that péng, nyan teungoh sehat, teungoh sakét, teuh ka leupah teuh. Tapeukhem péng nyan item khem? Ha? Sayang that keu asèe, jiteungoh urot badan teuh, jiteungoh tagun bu teuh. Tapi meunyoe aneuk, taci, neuk jeuet ci. Hai, lôn bu, lôn suleueng ayah. Jeuet. Ya, tajeuet peugah meunan jeuet suleueng, hana glak jih aneuk geutanyoe, cucoe teuh, hana glak jih. Neutés tagak jajan nyoe meunan. Hai, pajoh bu, lôn suleueng ayah. Jeuet ci. Ya. Leumoh keudeh taseuleue, suleueng. Eungkot nyan mangat. Eungkot jih kabi. Ya. Nyan na puas até? Puas. Beuhai tapajoh, ci, tangau, hana tangau, cit hawa teuh suleueng. Tapi meunyoe hana aneuk, hana cucoe, na satu meunan. Hana, meunyoe meunan, tapatéh lagèe kheun agama, di donya jeuet keu ureueng teuhoreumat, han teutiek teuh, di akhirat pih, taéh lam kubu. Jitem doa lé aneuk. Meunyoe hana aneuk, soe tem doa geutanyoe? Meunan cit sama-sama beriman teuh. Allah Taala geupeugah, "Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Nasib awak maksiat, awak kafé, na tapeuingat ngon hana, lagèe tatoh geunteue bak pueng leumo, hana faedah. Ureueng beriman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Tujuan Allah geupeugöt manusia nyoe, geupeugöt manusia untuk menyembah Allah. Meunan cit, fadzakir, bri peringatan keu ureueng meunan. "Fa inna zikra tanfa'ul lil mu'minin." Geutanyoe bak taduek nyoe taulang beuet. Fadzakir, bri peringatan keu ureueng meunan. Na teurasa lheueh tabeuet meunan keu jeuet keu teuingat teuh lom. Teuingat jeuet keu apa? Meunan cit fadzakir, peuingat ureueng beriman. "Fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Boh kheun ureueng mukmin, poh teungoh udeb mantong. Ka maté hana lé mukmin. Ya. Meunyoe meunan, ureueng mukmin, fadzakir, teungoh udeb lagèe nyoe, tameuingat-ingat. Teungoh maté, laqina mautakum, talqin, peurunoe janazah gata. Teungoh neuk maté, takheun la ilaha illallah. Ka lheueh maté, peurunoe. Nyoe ban trok malaikat teuk geutanyong bak gata lé dua droe malaikat, "Man rabbuka, siapa Tuhan kamu?" Jaweueb, "Allahu Rabbi." Nyan tapeuringat keu ureuëng mukmin bermanfaat. Talkin laén. Ya, karena talkin nyoe, peurunoe nyoe manfaat meunyoe geutanyoe ureuëng beriman. Meunyoe kon ureuëng beriman, boh nyan duek Meuseujid Raya Banda Aceh, keunan ék lihong nyang sangkilat, toe-toe deungoe. Hai ék lihong sangkilat nyan. Keunan, entah deungoe azan na deuh. Watée keudeungoe khutubah na deungoe. Na manfaat? Hana. Meunyoe nan dak jitée jih maté jih punah jih, bék talkin. Dosa teuh. Tapi nyoe ureuëng geutanyoe beriman, fazakir. Peuingat. Fa inna zikra tanfa'ul lil mu'minin. Meunyoe nan, peuingat nyoe meufaedah keupada ureuëng nyang mukmin. Syarat jih mukmin. Teungoh udeb geutanyoe sama-sama tameupeuringat-peuringat na manfaat, teungoh maté pih na manfaat. Talkin meunyoe nan. Nyang hana manfaat, "Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Ureuëng kafé, ureuëng maksiat, na tapeuringat ngon hana, hana mah. Nyan watée geukheun khutubah lé ureuëng nyang toe inoe, nyang buet rayeuk kota. Nyan na ék lihong, na sangkilat. Ka na deungoe khutubah, na bermanfaat? Hana. Ya, bék peuingat meunyoe nan teungoh jih. Teuma meunyoe geutanyoe ureuëng beriman, fazakir, peuingat. Tameupeuingat teungoh udeb nyoe na tabeuet, peuingat, peuingat. Teungoh maté pih, peuingat cit. Fazakir, fa inna zikra tanfa'ul lil, peuingat. Karena ureuëng peuingat nyoe manfaat bagi ureuëng nyang mukmin. Teungoh udeb geujeuet tapeuingat, meunyoe nan teungoh maté geubi hak lé Allah jeuet peuingat. Geujeuet sunat geutanyoe talkin. Amin ya rabbal alamin. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Teuma meunyoe lagée bunoe na cit pertanyaan sikrek atau dua, insya Allah. Tapi janji, meunyoe ék lôn jaweueb, lôn jaweueb. Hana ék, hana jaweueb, jan janji phon kon. Dan insya Allah, meusikrek atau dua, mudah-mudahan jeuet. Tapi janji phon kon, meunyoe ék jaweueb, jaweueb. Hana ék, hana jaweueb. Ya, terima kasih. Langsung kita masuki dalam sesi tanya jawab. Jadi, karena ini ada banyak, jadi kita tanya langsung waktu banyak suara itu. Yang pertama yang pemirsa ataupun yang hana beutôi-beutôi bersuara, jeuet nge-WA bak nomor 0852 77527742. 0852 7752 7742. Siapa yang nak nyoe, yang nak bertanya apapun masalahnya, langsung nanti kita tahu kepada jemaah akan bertanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang dimuliakan pada Abu, Bacut Abu, na saboh pertanyaan bak Tuan mengenai tentang umat Nabi Muhammad. Geupeugah geubagi 73 boh golongan. Jadi, nyang saboh tamong syeuruga, nyang 72 tamong nuraka. Nyang ingin lôn tanyong bak Abu, nyang 72 nyoe peue kheueh tamong nuraka seulamanya atau kiban, Abu? Mohon penjelasan bak Abu. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih. Terima kasih atas pertanyaan. Manusia geubagi dua, na mukmin, na kafir. Meunyoe ka kafir, janji Allah, والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Meunyoe jih naseb ureuëng kafé, nyan hana rhueng lé seulama-lama. Meunyoe jih ureuëng Islam, saboh watée Rasulullah neubri naseuhat keupada kaum seolah-olah naseuhat nyang teurakhir. Nyang lé geutanyoe di dayah teujeuet takalon kitab Matan Arba'in. Watée nyan rhot ié mata, geumeuntar dada ureuëng deungoe naseuhat Rasulullah, seolah-olah naseuhat nyang teurakhir, "Ya Rasulullah, neubi naseuhat keu kamoe saboh naseuhat nyang beumanfaat kamoe dunia dan akhirat." Nabi neujaweueb, "Ittaqullah, takot keu Allah. Takot keu Allah di masa senang dan susah." Di likot lôn akan takalon khilaf nyang cukup le. Dumna khilaf nyang jih 73 macam. Bandum-bandum nyan woe neuraka, keucuali saboh golongan. Teuh saboh, ya Rasulullah? "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin." Lé gata ingin seulamat, mat sunnah lôn, mat sunnah khulafaur rasyidin. Sunnah lôn tamat dan mat sunnah khulafaur rasyidin. Ujiet di dayah na geupeurunoe ilmu usul fiqh, ilmu boh makna Quran dan hadis. Lam hadis saboh neukalon Matan Arba'in, "Man ahdasa fi amrina fahuwa raddun." Barang takalon kon agama nyoe dari lôn, fa ahdasa fahuwa raddun. Asai kon dasar bak lôn, buet nyan tertolak. Hai geutueng. Berarti nyan keuh itikeuet ureuëng nyan ikut geupeugah lé Allah, "Atiullaha wa atiur rasul." Azan di masa Rasulullah sigoe. Berarti azan dua goe kon dari Rasulullah. Nyan hana ikut. Azan di masa geutanyoe, watée takalon sunnah lôn karsa, mat deungon sunnah lôn, mat deungon sunnah Khulafaur Rasyidin. Sunnah Rasulullah azan sigoe. Sunnah Khulafaur Rasyidin di masa Sayyidina Utsman dua kali. Jadi janji Rasulullah ingin selamat, mat deungon sunnah lôn, mat deungon sunnah Khulafaur Rasyidin. Rasulullah Khulafaur Rasyidin sigoe azan. Jadi, Rasulullah neupeugah, watée takalon khilaf nyoe ka hana lé lôn, takalon cukup le, tapi mat sunnah lôn, mat sunnah Khulafaur Rasyidin. Nyan di geutanyoe, azan dua kali hinan asal sunnah Khulafaur Rasyidin. Nyan. Masa Rasulullah hana tuléh Quran nyoe. Awai-awai beunah tuléh Quran. Jadi, meunyoe geupeugah nyan man ahdasa, awai-awai nyan ikot bid'ah. Ka keuh Quran nyoe mantong geubeuet nyoe, Quran nyoe bid'ah. Tuléh Quran bid'ah, karena Rasulullah hana meu tuléh. Soe cit tuléh? Khulafaur Rasyidin. Nyang geupeugah bid'ah hana jeuet peubuet. Quran mantong geubeuet. Quran tuléh. Nyan hana Rasulullah hana jeuet teumeung Quran, jidroe kata. Jinoe mat Quran, mat hana teutuléh. Nyang meunan nyan bid'ah. Tapi janji Rasulullah, "Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafaur rasyidin." Tamat sunnah lôn. Quran, hadis, dan sunnah khulafaur rasyidin. Jadi, nyang tuléh Quran lagée nyoe, soe? Khulafaur Rasyidin. Kheun ayat sikhan di ureuëng nyan. Lagée hadis sikhan sab, jih neuh alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur hana geukheun. Meunyoe geutanyoe ureuëng ahlus sunnah, payah kheun bandua. Meunyoe meunan, meunyoe kaidah usul fiqh, jih lafai am, na mukhassis jih. Atau lam Quran, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Nyang tuléh lam Quran. Ikut syariat Allah, ati'ullah wa ati'ur rasul dan ati'ur rasul. Wa ulil amri minkum. Dikeue that ulil amri minkum, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Padum thon Khulafaur Rasyidin, 30 thon lheueh wafeuet lom, nyan pimpinan-pimpinan Khulafa Rasyidin dikheun. Nyan langkah pertama, sawafeuet Rasulullah, pimpinan Sayyidina Abu Bakar, keudua Sayyidina Umar, keulhèe Sayyidina Utsman, keupeuet Sayyidina Ali. Abéh masa 29 thôn 6 buleuen, tamah limong ngon Sayyidina Hasan, nyan Khulafa Rasyidin. Jadi, nyoe kheueh meunyoe nan, nyan sunnah nyan 73, han mungken takheun mandum. Di antara laén, nyan, meunyoe geutanyoe ureuëng ahli sunnah, dua boh sunnah Rasulullah dan sunnah Khulafa Rasyidin. Meunan cit meunentang ngon Quran, lagèe Ahmadiyah Qadian. Teuma teuh meunentang ngon Quran. Muhammadin khatamin nabiyyin. Nas ayat, Nabi Muhammad nyoe peunutôp rasul-rasul nyang geupeugah lé Allah. Muhammadin khatamin nabiyyin. Sedangkan di Ahmadiyah Qadian na rasul 26, Mirza Ghulam Ahmad, na meunentang ngon Quran, meunentang. Nyan meunan, bat that beupeugah droe ureuëng beriman, ya, meunentang ngon Quran. Keu Rasulullah hana lé rasul lheueh lôn. Berarti rot nan meunentang ngon Quran. Lheueh nyan meunan cit, tateumeung, "Innallaha la yaghfiru an yusyraka bih, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasya." Allah Taala han geupeuamphon ureuëng peusyirikat Allah. "Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasya." Geupeuamphon nyang kon nyan. Meunyoe nan, nyang peusyirikat Allah, Nasrani peusyirikat Allah. Tuhan jih lhèe, Allah, Isa, Maryam. Meunyoe takheun peundapat Nasrani, "Laqad kafaral ladzina qalu innallaha huwal masih ibnu Maryam." Sungguh jeuet keu kafé lah ureuëng-ureuëng nyang kheun, "Bah sungguh Allah itu Isa aneuk Maryam." Peusyirikat nyang keudua, Yahudi, Uzair aneuk Allah. Peusyirikat nyang keulhèe, wahdatil wujud, beusatu Khalek ngon makhluk. Dianya Muhammad itu Allah. Nah, saban nyang geupeugah lé Allah, "Laqad kafaral ladzina kafaru innallaha huwal masih ibnu Maryam." Sungguh jeuet keu kafé lah ureuëng-ureuëng nyang kheun bah sungguh Allah itu Isa aneuk Maryam. Han jeuet keu kafé ureuëng, dianya Muhammad itu Allah. Ya, jadi jumlah jeuet 73 macam. Terima kasih. Berikutnya yang ingin bertanya langsung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, pertanyaan, na meuduek macam, hana minyak matahari gunong. Jadi, aneuk tanyong bak ayah, "Ayah, kiban droe nyang ma?" Jaweueb bak ayah, "Lôn hai ni ngon ma aneuk." Apakah itu sudah jadi dalil, Abu? Yang kedua, Abu, jika si wanita nyoe menikah dengan laki-laki. Bèk lé nyan, putôh jih lé, hana meujaweueb, han trok nyan. Saboh-saboh. Nah. Jadi, sidroe ureuëng agam hana geuwoe lé bak peurumoh. Jikheun lé aneuk, kiban status droeneuh ngon mak, wah hana lé kubi nafakah keu kah. Na rhot taleuek, nyang hana geuniet nyang taleuek, hana rhot. Peue cit maksiet gobnyan hana kira nafakah. Maksiet hana kira nafakah. Tapi, meunyoe geuniet nyan keu taleuek, nyan baru geuniet nyan lam peurtanyaan aneuk keu taleuek. Beuna geuniet keu taleuek, rhot, meunyoe hana geuniet, hana rhot. Nah, karena, meunyoe kuasa geubi nafkah han geubi, maksiet, keucuali bi huköm taleuek ilèe. Meunyoe hana geubi, han, kon nyan hana geukasat keu taleuek, hana rhot taleuek. Ya, maksiet kan nyan. Terima kasih. Ya, kiban lah. Ha, sah, Syarat jih beukah geutaleuek lé ureueng agam nyan. Meunyoe hana geutaleuek, ka geugantoe meukawen keu ureueng laén. Syarat jih meukawen sah, tapi beuna geuiringi ngon lafai taleuek. Beulalu iddah, ka lheueh iddah, ka sah geumeukawen. Tapi meunyoe hana geuiringi deungon lafai taleuek, kiban keuneuk meuiddah hana geubi lafai taleuek. Oh, hana jeulaih, peutanyong. Ujilah bak aneuk, kiban ayah. Nyan peue ka neuniet keu taleuek peue hana? Peue pasai kujak niet keu taleuek? Ka keuh mantong nikah dua geuh. Ya, terima kasih. Abu, na pertanyaan lewat WA. Abu yang kamoe muliakan, pertanyaan jih, na tajok jajan bulanan keu istri selain daripada nafkah. Sedangkan keu ureueng chik droe teuh kadang na, kadang hana. Meunyoe tasimpolkan dalam setahun, leubeh le tajok jajan keu ureueng inong tabandingkan keu ureueng chik. Inti pertanyaannya, Abu, apakah geutanyoe na dosa deungon ureueng chik? Nah, terima kasih. Masa Rasulullah, sidroe sahabat Rasulullah nan Alqamah. Saboh uroe keuneuk meuninggal Alqamah. Neuutus dari Rasulullah ureueng talqin Alqamah, watèe geupeugah lé peurumoh Alqamah. Alqamah ka neukirém sahabat lé Rasulullah, Alqamah pih sahabat nyan yue talqin. Hanjeuet geuseuôt, "La ilaha illallah." Hana geuseuôt. Beukali-kali nyan geupuwoe beurita lé Rasulullah, Alqamah meunoe hanjeuet geujaweueb, "La ilaha illallah." Geutanyong lé Rasulullah, "Ureueng chik mantong udeb?" "Oh, mantong, ya Rasulullah. Saleuem lôn keu mak Alqamah, peue ék geujak bak lôn, meunyoe han ék lôn jak bak gobnyan." Watèe ureueng geujak bak mak Alqamah, geupeugah, "Saleuem Rasulullah meunoe. Peue ék neujak bak Rasulullah, atawa meunyoe hana Rasulullah geujak bak droeneuh?" "Umi, pantang Rasulullah geujak bak lôn, karena keupeuntengan lôn. Meunyoe hana neuba lôn, lôn jak puléh han ék, neuba." Geuba teuk, karena hana sehat, hana ka lheueh péng, han ék geujak. Tapi geuyue ba droe geuh keudeh keu Rasulullah. Neutanyong lé Rasulullah, "Kiban droeneuh ngon Alqamah?" "Ya Rasulullah, Alqamah aneuk lôn, le that ibadah, le that uroe malam ibadah. Kan nyan ka lôn teupeue sahabat lôn. Dan droeneuh ngon Alqamah kiban?" Nyan lôn tanyong. "Umi, ya Rasulullah, bèk tacikot, hanjeuet luwah that até lôn. Ijih lôn jikira hana lôn." Jikira keunoe nyang ngon peurumoh dumpeue nyang jilakèe lé peurumoh ipeuturot. Nyang lôn lakèe lôn han ék lé lôn mita raseuki, han ék jih, han ék jindahkan peue nyang awak lôn. Ah, ka jeuet. Neukheun bak sahabat, ci peusapat sigoe kayèe keunoe beuleu. Kayèe tho beuleu. Geuseuôt mak Alqamah, "Keupeue ya Rasulullah?" "Kayèe." "Hai hana nyan, hanjeuet kheun la ilaha illallah, keu lôn teuk keudeh. Lôn seumbam beumaté, beutinggai, jeuet ka abéh." "Oh, mi bèk Rasulullah, aneuk lôn bèk." Meunyoe meunan, peumeu'ah teuk. Lôn neuk kalon, geuutus lom sahabat, meunyoe beuna-beuna na lam até droeneuh peumeu'ah, berarti jeuet keu la ilaha illallah. Watèe trok keudeh geujak sahabat, geukheun, "La ilaha illallah." Alqamah geuseuôt, "La ilaha illallah." Langsung meuninggai. Jadi, teupatéh meukheun kalimah la ilaha illallah, nyan ban weueh até ureueng chik. Weueh até ureueng chik nyoe, hanjeuet takheun kalimah la ilaha illallah. Meunan watèe ngon dia Rasulullah, han neukheun neupeumeu'ah. Tapi, meunyoe droeneuh Hana, meunyoe bék lôn tot, peumeu'ah teuk. Lôn peumeu'ah, ya Rasulullah, nyan kheun mak. Lôn teupeue beuna Alqamah, mak Alqamah na peumeu'ah, ci jak. Trok keudeh. Ka geukheun laju la ilaha illallah. Rupanya nyan ban meutheun, karena neupeugah lé Allah, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Taat Allah, taat Rasul, dan ulil amri minkum. Tapi meunyoe ureuëng syik, "Wa qadha rabbuka illa iyyah, wa bil walidaini ihsana." Geupeurintah lé Allah, peubuet peurintah Allah. Wajéb. Hareuem taat dua ureuëng syik. Peue cit hormat, taat bék, makna hormat, peubuet keubaikan geutanyoe. Dan hana taat ngon nyan kah agam, meunyoe han ka, meunyoe mantong seunang, bék keujak lé meunyoe. Jeuet patéh, hana taat. Tapi sakét geuh, tapeuubat, tameusu beugét, nyan kheun hormat, nyan kheun peubuet bakti keudua ureuëng syik. Kon na hawa neumat. Padahai ka seb tayue seumayang han geutem, tapi basa nyang leumbut. Nah, nyan berarti jih gobnyan wajéb hormat. Bék taat, meunyoe taat meulanggar ngon agama, nyan hareuem taat lagée Nabiullah Ibrahim. Nah, sedangkan abu neuh han geutem beriman, tapi doa tetap mantong leumbut. Ya, kheun meunyoe meunan ureuëng syik nyoe wajéb hormat, hareuem taat. Makna taat nyang meulanggar ngon peurintah Allah nyang geuyue, nyan hanjeuet taat, katanya. Hormat payah. Musoh leumbut, hana péng tabi tapéng, hana makanan bi makanan, peue nyang hawa peuturot. Ya, terima kasih.